Pokila lekthepi kilun alunjer onang kipu alunjer puthot plabita bordoloi saikia pen kilun pontho alunjer kangpupon Karbi Anglong along nong nam ka chithang plong alun sepi pokila lekthepi ta inutlo alangli inut lun kilun ate ot ki jumi pen ase ki tang du pen chenglok Karbi lun barin penang an alun lun pontlo La song pong pen alangli kilun pon alunjer onang kipu alunjer puthot plabita bordoloi saikia pen lun pon thusi pai pai ni phai ngkore si ani liphu kalakendra sa hemalong bangso lunjer kangpo jeme den bangso lunjer kangpo jeme kalong phirangki klembangphu sanju bora pen mej phem phu ponsi Karbi Cultural Society emephu humsing be alhia man pen kachdong do onang kepu alunjer ketok ate ot ki pila pen kilun abang phi sangpi pokhera lekhi pen Pherangke thingnu kaninje ponki pini nilikitok la pen kiluna lonjer onang kipu alonjer puthot sangpi plabita bordoloi saikia lunthusi kapacha thang thua jok ning ingsam piklo la pen choropon atheki nilikilun tang alonjer puthot plabita bordoloi saikia pen nangkilun pipon pen Karbi Anglong arara phan kapar jupon thu thek apot alangli labang solunjer lun le aprang pen tak niliphan nang chatong pen nang chingki nang chathan pamisi hukum nang hang la pen alam the pen dang lok ate o chatami thangnat kelar pon ave ponta eje hak amuni datum niliphan thangnat nang arjowe pin pen nililun kilun derabangki ninduk tet si lam thi chapaka halapu plabita bordoloi saikia pen kaning je pon ki nili alang nilun kilun pon non pen journey am echoklo Kechengsi kilun lagi dampuni bang sopier thibu alun jersey lun pon lapen non puthot pinikang pupon alun jer lagi o nang kipu alun jersey lun lo lasinili lun kilun nilining hang pik ahok non kirangji arni sitami puthot kilun thubomji aphansi chisiklo Anpar talbang solonjer karjuji ninghang pulote plabita bordoloi saikia pu YouTube channel along Tekonongji lapen kilang bek jia phansi plabita bordoloi saikia hin pen chuning ripong Kailoi imas সুন্দৰ কৈ কথাখিনি ক'লে আৰু প্লাবিতাক আশীৰ্বাদ দিছে আৰু Nang ke habe pin po akling sar